Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр лаптӑкне уйӑрнӑ, укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Енре виҫӗ индустриаллӑ парк хута каймалла. Анчах та ӗҫлесе ҫитереймен район та пур. Ҫӳллӗшӗ 2 метр, сарлакӑшӗ 2 метр ытларах. Чӗмпӗр хулинче чӑваш ҫырулӑхне халалланӑ палӑка уҫрӗҫ. Ҫӗршывӑн 12 регионӗнчен килнӗ 175 спортсмен стартра. Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫултан ипподром хута яма палӑртаҫҫӗ. Спорт объектне Чӗмпӗр хулинчи проектпа усӑ курса ҫӗклесшӗн. Кӳршӗ регионти ипподромра халӗ тӗплӗ юсав пырать. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗпе Алексей Русскихпа сӳтсе яврӗ. Икӗ ертӳҫӗ Чӗмпӗр хулинче тӗл пулчӗҫ. Сӑмах Алексей Зотикова. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнчен пуҫланчӗ. Пӗлӳ ҫуртне чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев никӗсленӗ. Кунтах вӑл чӑваш алфавитне йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ ҫырулӑха халалласа музей лапамӗнче Ӑ саспалли палӑкне уҫрӗҫ. Ҫак вырӑнтан пирӗн чӑваш искусствин самаях нумай ӗҫченӗсем ҫакӑнтан, мӗнле калама, пуҫласа вӑй илсе кайран ӗнтӗ чапа тухма пултарнӑ. Константин Иванов, Федор Павлов, Марфа Трубина, Яков Ухсай, Яким Максимов-Кошкинский тата ытти те – пурте Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Пурне те Иван Яковлев анлӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Чӑваш алфавитӗнче вырӑслинчен тӑватӑ саспалли чылайрах. Шӑпах вӗсем чӑваш чӗлхин ҫемҫелӗхне, хӑйне евӗрлӗхне палӑртаҫҫӗ. Ку палӑк сӑнарӗ пирки калас пулсассӑн, вӑл ӑ саспалли кӑна мар. Ҫӳлти ҫаврӑмӗ вӑл хӗвел палли, аялти ҫаврӑм ҫӗр палли и тата вӗсене пӗрлештерекен ту, ту палли. Ҫавӑнпа та аялти тӗнче, ҫӳлти тӗнче, вӑтам тӗнче пӗрлештерекен япала. Йӗри-тавра чӑмӑрӗ ҫаври вара вӑл ҫак килӗшӳлӗхе пӗлтерет. Чӑваш алфавитне палӑк лартассине Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсем пуҫарнӑ. Ӑна Олег Николаев та ырланӑ. Вӑл шалӑвӑн пӗр пайне ӑна ҫӗклеме янӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑлипе нимелле ҫӗкленӗ палӑк ӗмӗрлӗхех чӑваш ҫырулӑхӗ ӑҫта пуҫланнине аса илтерӗ. Чӗмпӗр чӑваш ҫӗршывӗшӗн яланах сумлӑ хула пулӗ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен республика ертӳҫи Олег Николаев Акатуй уявне ҫитрӗ. Пӗр лапамра чӑваш уявне тата регионти халӑхсен туслӑх кунне паллӑ турӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче 95 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Вырӑнти правительство пулӑшнипе вӗсем тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ. Чӑваш автономийӗ пулӑшнипе кӗнекесем пичетлеҫҫӗ, Канаш хаҫат кӑлараҫҫӗ, Эткер ярӑм эфира тухать. Эпир паян сирӗнпе пирӗн несӗлсем ҫирӗплетсе хӑварнӑ йӑласемпе ӗнтӗ пухӑнса яланхи пекех ака-суха тунӑ, туса пӗтернӗ уявне уявлатпӑр. Паян куратпӑр кунта питӗ нумай килнӗ Тюменьрен те, Пензӑран та, Сарӑту енчен те питӗ нумай пирӗн ентешсем ҫакӑ уявра. Пурне те саламлатпӑр! Отрадно видеть, что уже более 30 лет Акатуй для нашей области является общим праздником труда и дружбы. Акатуй пирӗн облаҫшӗн ӗҫпе туслӑх уявӗ. Вӑл чӑвашсене кӑна мар, регионти ытти халӑха та пӗрлештерет, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентет. Чӑвашсен наципе культура автономийӗ ҫак енпе пысӑк ӗҫ пурнӑҫлать. Чӗлхе, йӑла-йӗрке, уявсем кулленхи пурнӑҫа ҫирӗппӗн кӗчӗҫ. Ҫынсем чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланма пуҫларӗҫ. Ку ӗҫре Олег Николаевич Мустаевӑн тӳпи пысӑк. Олег Николаев Алексей Русскиха чӑваш халӑх тумне шупӑр парнелерӗ. Мӗн авалтан ӑна чи сумлӑ ҫынна тӑхӑнтартнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ тав турӗ, чӑваш чӗлхине вӗренме пуҫлассине каларӗ. Уявран икӗ ертӳҫӗ правительство ҫуртне ҫул тытрӗҫ. Унта тӗрлӗ тытӑмра пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторне Республика кунне уявлама чӗнчӗ. Кӑҫал Шупашкартан Хусана Атӑл тӑрӑх Валдай караппа кайма пулӗ. Пурӑна киле Чӗмпӗре те ҫитме пулӗ. Ку енпе халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Олег Николаев Алексей Русскиха Куславкка районӗнчи чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ палӑка уҫма та чӗнчӗ. Ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Олег Николаев тылри паттӑрлӑх патриотла марафона пӗрле ирттерме те сӗнчӗ. 1941 ҫулта Чӗмпӗр облаҫӗнче Куйбышев хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Икӗ кӳршӗ окоп чавакансен паттӑрлӑхне яланах асра тытмаллине палӑртрӗҫ. Чӗмпӗр хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программипе килӗшӳллӗн индустриаллӑ парксем хута каймалла. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин тата Патӑрьел район администрацийӗсем ҫаксем валли ҫӗрсем уйӑрнӑ. Ҫӗрпӳ районӗпе вара кӑлтӑксем пур. Ҫак ыйтӑва паян влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. 2024 ҫулта Чӑваш Енре виҫӗ вырӑнта индустриаллӑ парксем ӗҫлеме пуҫламалла. Производство лапамӗсене хута яма 900 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Унтан 331 миллион ытла тенкине кӑҫал ӗҫе кӗртмелле. Парксем хута кайсан 2400 ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑл 43 гектар ҫинче вырнаҫмалла. Резидентсен лаптӑкӗ 30 гектар патнелле пулӗ. Хальлӗхе вӗсен хисепӗ ултта ҫитнӗ. Йывӑҫпа, пластмаспа ӗҫлекенсем, бетонран хатӗрсем йӗркелекен, ҫумӑр хыҫҫӑнхи шыва тасатакан хатӗрсемпе тимлекенсем, кӗленче тӑвакансем. Тӗрлӗ енлӗ ӗҫлесе каймалла парк. Патӑрьелсен агротехнопаркӗ вӗсенчен ик хут пӗчӗкрех вырӑнта пулӗ. Кунта та ултӑ резидентпа малтанласа калаҫса хунӑ. Чи пысӑк лаптӑк – Ҫӗрпӳсен. Кунти парк 57 гектар ҫинче вырӑн тупмалла. Анчах та Ҫӗрпӳ ертӳлӗхӗ парк валли ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене промышленноҫ пӗлтерӗшлисен йышне кӗртес ыйтӑва татса паман. Вӑхӑт вара сахал. Парк 2024 ҫулта хута каймалла. Апла пулсан кӗске вӑхӑтра хут ӗҫӗсене вӗҫлесе парк тума пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Ритков. Канмалли кунсенче республикӑра шыв объекчӗсене сыхласа хӑварасси Раҫҫей проекчӗпе килӗшӳллӗн экологи субботникӗ иртрӗ. Аслӑ тата вӑтам пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсем Раҫҫей шывӗ акцие хутшӑнса Сӑкӑт юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ Шупашкар паркра тирпейлерӗҫ. Кӳлемӗш те ҫӳп-ҫапран тасалчӗ. Ку вырӑнсене ахальтен суйласа илмен. Ҫынсем ҫыран хӗрринче канма юратаҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн нумайӑшӗ тасамарлӑх хӑварать. Ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ тирпей-илем кӳрекенсене. Студентсем, депутатсем, ырӑ ӗҫ тӑвакансем, пуҫаруллисем. Тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатма такам та хутшӑнчӗ. Ҫамрӑксем михӗсене типӗ туратсем, ҫулҫӑсем, кӗленчесем тултарчӗҫ. Вӗсем кунашкал акцие пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнмаҫҫӗ. Атӑл леш енне, хулари парксене тата ытти вырӑна тасатнӑ. Паян ҫанталӑкӗ лайӑх пулмасан та кун пек мероприятисенче участвовать тума эпир хатӗр. Кашни ҫын мӗнпе те пулин пулӑшсан пысӑк ӗҫ пулать. Юханшыв хӗррине тӗрлӗ савӑт-сапа, ҫатрака, хуть темӗн те пур. Ҫакӑ ҫут ҫанталӑка сиен кӳрет. Ҫавна май пурин те тасатмалла. Темиҫе сехет уҫӑ сывлӑшра ӗҫлени сая каймарӗ. Хула урамӗсен сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑнчӗ. Экологи субботникӗнче 5 тонна ӑпӑр-тапӑр пуҫтарчӗҫ. Ҫӳп-ҫап тасатма пурӗ икҫӗре яхӑн ҫын тухрӗ. 2014 ҫултанпа Пӗтӗм Раҫҫейӗпе иртекен акцие Чӑваш Ен ҫулсеренех хутшӑнать. Пӗлтӗрхи кӑтарту тӑрӑх Чӑваш Республики Раҫҫейри малти 30 регионта тӑрать. Хастарсем тавралӑха тасатма татах та тухӗҫ. Унта кӑмӑл тӑвакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнипе пӗрех. Умра ҫулла. Виҫӗ уйӑх каникул. Канӑва туллин ирттерме ашшӗ-амӑшӗ ачисене лагере ӑсатать. Патшалӑх та ҫак ӑнтӑлӑва ырлать. Путевкӑн ҫур хакне каялла тавӑрса парать. Ку программа иртнӗ ҫултах пуҫланнӑ. Кӑҫал ӑна малалла тӑснӑ. Программӑра хутшӑнас тесен ятарлӑ сайта кӗмелле, тивӗҫтерекен ача лагерьне суйламалла. Ҫул ҫӳреве ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен палӑртмалла. Мир карттӑпа тӳлемелле. Отметим, кэшбэк начисляется за каждую поездку. Кашни канӑва саплаштарма май пур. Ҫӳревсен шутне чарман. Ҫапах та ачасен лагерьте пӗр сменӑран кая мар тата талӑкӗпех пулмалла. Лагерьсенче кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе йышӑннӑ чарусене те пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, сменӑсене 100% тултарӗҫ. Тӗрлӗ уяв ирттерме ытти пӗрлешӳрен те чӗнме май пулӗ. Ашшӗ-амӑшне те шӑпӑрланӗсене курма килме ирӗк панӑ. Ҫапах та хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла е сыхлӑх эмелне ӑша янине ҫирӗплетекен хут пулмалла. Чӑваш Ен регионсем хушшинче йӗркеленӗ «Пӗлӳ вагонӗ» туризмпа вӗрентӳ проектне хутшӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн пиллӗкмӗш класра пуҫласа шкул ачисем пуйӑспа ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш чӗкеҫсем Мускава ҫак кунсенче вӗҫсе кайрӗҫ. Вӗсем мӗнле паллӑ вырӑнсенче пулса курнӑ, мӗнпе асра юлнӑ ҫӗршывӑн тӗп хулинче ирттернӗ канмалли кунсем. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пуйӑс каять, пуйӑс килет. Роман Глотов, Екатерина Никифорова, Марьяна Николаева «Пӗлӳ вагонӗ» проект ҫинчен пӗлсенех ҫула тухма кӑмӑл тунӑ. Икӗ кун вӗсем Мускаври паллӑ вырӑнсемпе паллашнӑ. Хӗрлӗ лапамра, Измайловӑри Кремльте, Зарядье паркра тата ытти ҫӗрте вӗсем экскурсире пулнӑ. Вӗсемпе пӗрле ҫул ҫӳреве тухнӑ Нина Глотова совет саманинче чи лайӑх вӗренекенсене, спортра ҫитӗнӳсем тӑвакансене, пултарулӑхра, ӗҫре малта пыракансене тӗрлӗ хулана илсе ҫӳренине халӗ те астӑвать. Ҫавӑнпа ку ҫӗнӗ проект пуриншӗн те питӗ усӑллӑ пуласса вӑл шанать. Есть вся информация об интересующем объекте. Листаешь так же, как на своем планшете. Мускавра чӑваш ачисене ытти хулари яш-кӗрӗмпе пӗрлештерсе хӑтлӑ автобуссем ҫине лартнӑ. Марьяна, Роман, Екатерина Саранскри ҫамрӑксемпе тӳрех пӗр чӗлхе тупнӑ иккен. Унсӑр пуҫне Шупашкар каччисемпе хӗрӗсене экскурсоводсем те асӑрханӑ, вӗсем ыйту хыҫҫӑн ыйту панӑ. Парящий мост, да, на ВДНХ, Парящий мост в Зарядье, Измайловский Кремль. Еще фонтан дружбы народов и ВДНХ. Мне понравилась Красная площадь, макет Москвы, Парящий мост. Марьяна Николаева Мускавра чылай вӑхӑт пурӑннӑран тӗрлӗ паллӑ вырӑнта пулса курнӑ. Ӑна пуйӑспа ҫӳреме килӗшет. Роман Глотов вара кун пек пысӑк ҫул ҫӳреве хальччен тухса курман иккен. Ӑна унта питӗ килӗшнӗ. Эпир те час-часах ҫула тухатпӑр. Ытларах чухне, паллах, машинӑпа, ҫывӑхри субъектсене. Эпир унпа пӗрмай ҫыхӑну тытрӑмӑр. Асламӑшӗпе пулин те уншӑн питӗ пӑшӑрхантӑмӑр. Поездка для нас. Катерина кун пек инҫе ҫула Мускава пӗрремӗш хут тухрӗ. Ярса панӑ сӑнӳкерчӗксем тӑрӑх вӑл питӗ савӑнни тӳрех курӑнать. Эпир хумхантӑмӑр. Вӑл пиллӗкмӗш класра ҫеҫ вӗренет-ҫке. Вӗсене унта питӗ кӑсӑклӑ пулнӑ. Ку проект кӗркунне вӑй илессе чунтан шанать Анна Казанцева. Вӑл Чӑваш Енре «Хула халапӗсем» агентство ертӳҫи, Атӑлҫире асра юлмалли канмалли кунсем проект пайташӗ. 2016-мӗш ҫултанпа «Пӗлӳ вагонӗ» проектпа килӗшӳллӗн 15 000 ытла ача Самар тата Пенза облаҫӗнчи хуласене ҫитсе курнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Велосипедпа ярӑнма, ҫуран ҫӳреме хӑш ҫул лайӑхрах? Инкек тухсан пӗрремӗш пулӑшу еплерех кӳмелле? Ҫак тата ытти ыйтӑва шкул ачисем те аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем ҫамрӑк инспекторсен хӑрушсӑрлӑх кустӑрми конкурс слетра кӑтартса пачӗҫ. Кӑҫал республикӑра вӑл 31-мӗш хут иртрӗ. Ӑмӑртӑвӑн хӗрӳ саманчӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Хорошо. Направление движения. Направление движения. Ҫул ҫӳрев йӗркисене аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те пӗлме тивӗҫ. Шкула кайнӑ чухне те, урамра вылянӑ вӑхӑтра та ачасен тимлӗхе ҫухатма юрамасть. Ҫак тата ытти асӑрхаттарӑва Кивӗ Вӑрмар шкулӗнчи ҫамрӑк инспекторсен ушкӑнӗн командирӗ Семен Никитин та аван пӗлет. Командир пулма ҫӑмӑл мар. Эпир нумай хатӗрленнӗ, урок хыҫҫӑн хатӗрленнӗ. Эпир вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Слета Чӑваш Енри тӗрлӗ ял-хулари 25 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте район шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Малтан пирӗн патӗнче, пирӗн шкулта иртнӗ район тапхӑрӗ. Унта пычӗҫ 12 шкул. Пирӗн шкул пилотный площадка шутланать районӗпе. Эпир ирттеретпӗр пӗтӗм конкурссене районӗпе ҫав дорожная безопасность направленипе. Ҫавӑнпа эпир темиҫе ҫул кунта ҫӳретпӗр. Ӑмӑрту 2 куна пычӗ. Ачасем 6 станцире тупӑшрӗҫ. Ҫул ҫӳрев йӗркисене мӗнле пӗлнине, пӗрремӗш пулӑшу пама пултарнине, велосипедпа тӗрлӗ хӑнӑхтару тунине, пултарулӑх енчен ӑста пулнине, автохулара ҫӳреме пултарнине кӑтартрӗҫ. Ҫак ачасене хатӗрлетпӗр ҫул ҫинче инкексенчен ҫӑлса хӑварма. Ҫак мероприятисене ирттернӗ чухне велосипедпа асӑланма ҫӳреме, правила дорожного движения сдавать тума тата первую помощь оказать тума ҫак мероприятисенче эпир ирттеретпӗр. Ӑсталӑха пур енлӗн кӑтартса ӑмӑртура Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырма шкулӗн ҫамрӑк инспекторӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем ҫулсеренех Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче иртекен хӑрушсӑрлӑх кустӑрми слетӗнче хӳтӗлеҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак тивӗҫе вӗсенех шанса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Аракчеева, Юрий Марков. Тылри паттӑрлӑх, мӑнаҫлӑ Раҫҫей тата ытти те. Республикӑра ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ патриотла акцисем нумай йӗркеленӗ. Ку ыйтӑва влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче те хускатрӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру республика, ҫӗршыв историне лайӑх пӗлтӗр тесе Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче кӳршӗллӗ икӗ регионта тылри паттӑрлӑх марафон иртрӗ. Пин-пин ҫынна пӗр тӗвве пухрӗ вӑл. Чӑвашсемпе тутарсен пуҫарӑвне нумай тӑрӑхра асӑрханӑ. Ытти регионсем те питӗ интересленеҫҫӗ ҫак марафонпа. Эпир палӑртса хунӑ республика Пуҫлӑхӗ хушнипе, вӑл регион ытти регионсен пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлнипе сентябрьте ҫак «Подвиг Тула» марафона эпир Ульяновски облаҫре ирттермелле тата Пушкӑртстанра. Унсӑр пуҫне 4 майран пуҫласа 24 майччен республика шайӗнче эпир ирттеретпӗр патриотикӑллӑ марафон «Великая Россия» тесе ят панӑ ӑна. Пирӗн музыка училищи, театр тата опера-балет театр ӗҫченӗсем, вырӑс драма театрӗнче ӗҫченӗсем пӗрле пуҫтарӑнса программа хатӗрленӗ. Вӗсем ҫак уйӑх хушшинче 18 района ҫитрӗҫ. Глинка-Римский-Корсаков, Чайковский, Рахманинов. Нумай паллӑ композиторӑн романсӗсемпе паллаштарнӑ ҫамрӑксене. 4000 ытла куракан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата хыҫҫӑнхи юрӑсене итленӗ. Марафон ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле тата Пӑрачкав районӗсенче вӗҫленет. Умра тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшӗччен Раҫҫейри тата унӑн тулашӗнчи киноиндустри пайташӗсене пухать. Конкурса 31 ӗҫ тӑратнӑ. Инди, Франци, Бельги, Серби тата ытти те. Кинофестиваль географийӗ ҫӗршыври чарусене пӑхмасӑрах сарӑлать. Тӳресен вӑйлӑ киносен йышӗнче 12 фильма пахалама тивӗ. Пирӗн республикӑра 17 площадка палӑртнӑ. Вӑл Шупашкартан анчах иртмест, вӑл районсене те ҫитет кинофестиваль. Киносене кӑтартатпӑр эпир шалусӑр. Кашни курас текенни килсе курма пултарать пирӗн республикӑра уҫнӑ кинотеатрсене. Вӑл кинофестиваль уҫнӑ ячӗпе пирӗн филармонинче спектакль пулӗ. Вӑл спектакле хутшӑнаҫҫӗ Раҫҫей шайӗнчи артисткӑсем Ольга Кабо тата Нина Шацкая. Тата унсӑр пуҫне 6 июньте филармонинче тата пысӑк программа пулать. Эдуард Артемьевӑн программи. Эпир, паллах та, республикӑн ҫыннисене те, пирӗн хӑнасене те, пирӗн площадкӑсене чӗнетпӗр. Куракансемпе яваплисен этника тата регионти 19 кинона та хакламалла пулӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, ку йышра чӑвашсен ӗҫӗ те пур. Соучастник фильм режиссерӗ Марат Никитин. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 7-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Пурӗ ӑмӑртӑва ҫӗршывӑн 12 регионӗнчен килнӗ 175 спортсмен хутшӑнчӗ. Чи малтан Мускав ҫыранӗ хӗррипе вырнаҫнӑ трасса ҫине арҫынсемпе хӗрарӑмсем тухрӗҫ. 35 ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Финиша ҫитме пуҫласан арҫынсем хӑвӑртлӑха ӳстерме пуҫларӗҫ. Спортсменсем сивӗ ҫанталӑка чӑтма, техникӑна пӑхӑнма тӳсӗмлӗх ҫитерчех. Мордва спортсменӗ Сергей Кожевников ҫак йывӑр тупӑшура пӗрремӗш утса тухрӗ. Иккӗмӗшӗ – Мордвапа Удмурти спортсменӗ Александр Гарин. Виҫҫӗмӗшӗ – Мускав хули чысне хӳтӗлекен Патӑрьел район каччи Кирилл Фролов пулчӗ. Тарпа тӑварланнӑ ҫӗнтерӳ, чӑнах та, пылак. Пирӗн Чӑваш Республики, Шупашкар хули кашни ҫулах ҫак хӑвӑрт утакансен чемпионатне хамӑр патне илет. Ку чӑнах та питӗ пысӑк событи вӑл. Спортсменсем хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республики командинче 37 ҫын. Ҫуллахи хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ вӑл питӗ пысӑк старт. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку ӗнтӗ хӑвӑрт утассине аталантарма пулӑшать. Ҫамрӑксем пирӗн кунта пӑхма килеҫҫӗ, кураҫҫӗ пысӑк спортсменсене. Трасса ҫинче 35 ҫухрӑмлӑ дистанцие утакан хӗрарӑмсем те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Маргарита Никифоровӑна ҫитекенни пулмарӗ. Кӗмӗл медале Дарья Голубичкова тивӗҫрӗ. Бронза Юлия Турова илсе карӗ. Эпир кунта ятарласа килнӗ соревновани курма чӑваш спортсменӗсемшӗн питӗ савӑнатпӑр, вӗсене ҫӗнтерӳ сунатпӑр. Ӑмӑрту икӗ куна тӑсӑлчӗ. Аслисем хыҫҫӑн кӗҫӗннисем старт илчӗҫ. Олимпийский стадионта 18-20 ҫулти ҫамрӑксем тупӑшрӗҫ. Шел пулин те, чӑваш спортсменӗсем ҫӗнтерӳпе савӑнтараймарӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.